Siemanko widzowie, witamy w kolejnym backchecku. Siema. No to tak, mamy Betweena, Slowrider, jakiś model unikat, bo tylko jeden na świecie taki. No i co, Fox 34, zamarów, cockpit, Truvativ, jakie korby fabryczne były. W Betweenie takie montowali? Tak, to Bizwin był, nie? Napisane, no. Zdarło się. No i co, nowy hamulec, tylko z nowych części tego hamulec SLX-a. Jest, pedał najlepsze. Chromaczki. Pomaga, proszę. Kurde, czuć pieniądz. No i co? Koła DT Swiss 553D. Obręcze, piasty jakieś, nie wiem, z piorunem. To będzie wiedział, Szybkie. jak napiszę. Szybkie przednie też takie szybkie. Tak. Kurde. No i co więcej? Gripy jakieś BMX-owe chyba. Hamulec SLX. Tak. Ładny. No i tyle, i siodło, no najfajniejsze chyba w tym rowerze. No ładny, jeszcze dumper jest. A no tak. Jakiś lis chyba. Jakiś coś, nie wiem, nie znam się, float jakiś. Float. Oponka też Float. fajna z tyłu. No, Maxi DTH, no DH. No do DH. No to raczej tak, taka nazwa to musi DH być. Nasro do Ikon, standardowy, fajny, no ale z dziurą. Gdzie to moja łatka profesjonalna. Zewnętrzna i wewnętrzna. CST. A trzyma się. Parę razy klejone tubelkę. No elegancki ten Between. No i to tyle, no. Piszcie w komentarzach, czy fajny Between. No. Between? Between. 100% Between.